No vaya para donde no lo inviten, no hable tampoco de lo que no sepa. Un lápiz pesa menos que una pala. Aunque la vida es la mejor escuela, en lo que no le importa no se enrede. Y al que hable con respeto se respeta. Aspire arriba y trabaje derecho, y ayude a la familia cuando pueda. Que la pobreza no le dé